Aha, ja, jetzt komm i no. Ja, das isch würklich grossartig. I will's em Kaiser verzähle. Dä wird stune. Alli Lüt i de ganze Stadt hen vo dem wunderbare Stoff gschwätzt. Und alli hen natürlich au gwüsst, dass e nu dä gseht, wo gschit isch und für sis Amt taugt. Am ene schöne Tag het de Kaiser de Stoff endlich selber wölle go aluege. Er isch mit ere ganze Schar Minister und Hoflüt d'Här z'stolziere chom. Die beide Weber hen wie Letz a irne leere Webstühl umgfuhrwerchet und de Kaiser mit allen, wo bi inem gsi sind, isch do gstande, wie vom Blitz getroffen, und het denkt: „Das isch ja schrecklich. Ich seh nüt. Bin ich echt dumm? Oder bin ich vielleicht nicht gut genug zum Kaiser sein? Das wäre eine Katastrophe. Nur nicht anmerken lassen.“ So geht er ganz nah an den Webstuhl an und ruft: Oh, das ist wunderbar. Ja, das ist noch schöner, als mir drinnen und der Russenminister erzählt haben. Oh, die Farbe und das Muster. Ei, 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 die Blümle, de Fasanen und der Krummhirsch, wo in dem blauen Bächli rumschwadret. Also nein, das hat meinen allerhöchsten Beifall. Ich mag nicht warten, bis ich das kann anlegen.